Amma ba'du, deungoe beutroh, óh lheueh piôh sikleb mata, jinoe meuwoe nanggroe musoh. Raja di barôh lôn calitra, raja 12 lôn peugah ban. Nyang sidroe nan Raja Lila, teuma nyang sidroe Raja Lizam. Dua jih nyan nyang keupala, raja 10 turot titah, ban peurintah ureuëng dua. Meunan meuteumeung dalam kisah, deungoe lôn peugah dum teurata. Raja Syareh masa dilée geutueng meulintée po cut banta, sabab ka rôh jalan tipée, hana geuthée lam rahsia. Raja Lizam sakét até, hana lahé lom u luwa, bandua jih sapeue pike. Saré-saré Raja Lila, deungon seubab prang han jadeh, hana jipreh meukeurija. Raja dua jimeucukéh, bah lé tawéh jak tagisa. Yoh nyan jiwoe bandua lé, sangat malée jih bandua. Rakyat laén meuploh ribée, dum han soe thée raja gisa. Sira jiwoe jiceumarot, hana patot buet di raja. Po cut Hindi geupeusambot, han geutakot jeuhet nama. Dilée galak cut Aryan, Ali Peureudan tan geuniet na, teuma jinoe balek macam. Atoran ka rôh jituka, ka rôh keunoe jiék linto, dara barô bijéh mata. Sira jiwoe meunan tutoe, laén pih le han ék kira, bandua jih sakét até. Saré-saré meubicara, uroe malam pike syawé, teuingat sabe malée mata. Dalam até saja jiprang, meudang riwang bala teuntra. Hingga teuma padum uroe, troh lé jiwoe 10 raja. Ban jideungoe dum abée woe, Raja Pindo meuhôi sigra, ka jipanggé sikalian, troh keunan jipareksa, nyang teumanyong Raja Lizam, "Wahé tuan 10 raja, pakri laku Raja Syareh ka meulanggeh bak agama?" Jikheun meunoe buet jih meudeh, Raja Syareh akai hana, dumna patong abée jiproh, tan meusaboh lé beurala. Peureudan Ali dilée musoh, jinoe ka rôh meulintée raja. Óh kuingat meunan bagoe, dikée sidroe mangat fana, mangat até umu sampoe, nibak meunoe aéb nama, nibak gata pakri pike, cuba kheun he dum teurata. Raja 10 jiseuôt lé, ban nyang pike bak meukuta, meunyoe takheun pike kamoe, beudôh jinoe ikat ija. Meuhan kuprang bak siseun nyoe, bukon lôn nyoe Lizam nama, Raja Syareh han kukeubah, ka eu kuplah di keupala. Óh lheueh maté raja meugah, putroe indah kucok kuba, Peureudan Ali han kumalée, ka eu buet kée kuproh dua. Raja Syareh kupoh dilée, nyang meulintée mudah saja, meunan dikheun Raja Lizam di hadapan 10 raja. Raja Siploh Seuôt Rijang, cit nyoe meunan nyang sibeuna, meukon tapoh Raja Syareh, cit han puléh aéb nama. Óh lheueh meunoe jikheun meudeh, Raja Syareh malée hana, le that jingui buet nyang ka rhot. Hana patot meunoe jeumba, masa jih hôi dum geutanyoe, yue tulông droe musoh teuka. Takalon laén bagoe, ka roh putroe jiboh gaca, patot jinoe tapoh maté. Taboh bangke ateueh sula, meukon meunan han puih até, han puléh lé malée mata. Sapeue sapo jimeukheun-kheun, aneuëk bajée beungéh raya, peugah janji sapeue pakat, jiwoe leugat maséng tangga, trok u nanggroe jikrah rakyat, deungon siat abéh teuka, ngon alat prang yue peuhasé. Tumbak beudé sianeka, ban meusapat bandum saré, ka jithée lé rakan seutia, saré jithée rakan sireutôh, kapah-kapoh meubicara. Bék lé kaduek, bék kapiôh, jak lé peutroh ubak banta. Yoh nyan beudôh dua ureuëng, laju jiplueng jikoh rimba. Jiplueng sunggoh rot lam uteuen, troh meubuleuen meureuraba, hingga ka troh woe u nanggroe, jingoe bunoe hana banta. Adil Farisi di Meuligoe, rakan peutoe jak peuhaba, daulat amphon lam nanggroe jéh, Raja Syareh sang binasa, Raja Dua Blaih até peudeh, jiprang keudeh tuan banta, ban neudeungoe Adil Farisi. Ureuëng neubri jieb-jieb raja, abée bandum neuyue bri thée, pat-pat nyang mé na syedara, neuyue peugah narit teuntée. Tôb meunalée po cut banta, jieb-jieb nanggroe yue jak keudeh, anta ladeh bantu raja, neuyue tulông Raja Syareh, laju keudeh neuyue bungka. Bék meusinggah laén teumpat, beutajam that keudeh lanja. Ban saré lheueh nyan jipeugah, jiplueng pantah jak peuhaba. Ladôm jiplueng Yerusalem, ladôm curam pusong rawa, óh trok keudeh peugah rijang, dum lakuan jicalitra, Raja Syareh ka meupaloe, bantu jinoe suroh raja, abée bandum jihareutoe, ban sinaroe jipeuhaba, ban geudeungoe meunan macam, peuaselan dum peukara, deungon siat hase keunan, sikalian bala teuntra, hingga alat pih ka hase, geubeudôh lé laju bungka, geujak laju geuarong glé, bandum saré bantu raja. Meuntroe Sa'di Yerusalem, meuntroe Adan pusong rawa, sideh sinoe geubeurjalan, sikalian peukoh rimba. Rakyat Palestina pih ka geujak, that meubulak bala teuntra, ka dalam glé dum meusak-sak, uteuen seumak jeuet keu data. Teungoh-teungoh geubeurangkat, teuduek siat dalam rimba, jinoe keudeh lôn riwayat bak pakat dua blaih raja.